Ay, sorry. Icon. Ma'am Chi, ano pa? Icon. Tanong-tanong pa. Oh, Icon. Wow, December. Kanina ng ano, tatlong Oh. 190 ang baboy sa ground. Kon. Iya ka di. Hello. Tartits. Tartits. Hello. Sa'yo na Tito Benson. Tito Benson. Hello. Okay naman po. Hello. Tito Benson mo. Tito Benson. Normal naman yung ganong kulay niya. Hello. Tito Benson. Sabi mo hello. Tito Benz. Sinisino. Ano? Achoo. Bless you. Icon. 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 Nakti ka dito, anak ko. May nakita niya kasing katawang shadow dito. Icon. Nak. Bawakan mo kuya, nakikita ka sa shadow ng anak mo. Icon, yari lang yan. Ay, nakangiti. Camera shy. Camera shy. Say hi to Tito Benz, anak. Hi, Tito Benz. Magsalita nga yan. Takbuhan tayo rito. Hi, Takbo Tito ko rito. Benz. Aba, gift. Oh, taba. Ay mo, Tito Benz, mataba na ako, Tito Benz. Oh. Ya. Oh. Icon. Dali, 2 Smile ka, minutes, 2 please. Smile ka minutes. for Tito Benz, please. Teka lang, 10 seconds. Pakita mo yung smile mo, bilis. Mga ilang oras kayo, pag kunwari binigay mo sa kanila, ilang oras Icon, yung kamay na, bye-bye. Magbas-bas sa umaga at wala kang pahabang pila.